sporcje e plene di grops. Dincj a ponte e ben uçâts. E chescj, ce sono? Mi parin propit doi cuars di tiaul. Zampogns, che par talian si dîs campanacci, e cjadenis. Chescj a fasin sigûr un grant rumôr fastidiôs. Mari sante! Ce raze di sgrifis! Ce dificil rivâ a disvelâ chest misteri. Mandi fruts! Ma sêso rivâts ancje vualtris? Di bon che o sês rivâts! O vês di judâmi a capî cui che e je cheste creature brute e secont me ancje un tic tristute che o viôt intes fotografiis. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi, Vigjut. No tu sâs ce che o ai scuviert. O ai cjatât fotografiis di une creature une vore misteriose. Ma no rivi a capî cui che e je, par vie che no ai une sô fotografie interie. Marina mi à mandade une fotografie di un Krampus e mi scrîf: Mandi Daria, o soi Marina. Ai 5 di Dicembar tal gno paîs inte Val Cjanâl a rivin i Krampus. Tu ju âstu mai viodûts? Mandi Marina! Tu mi âs apene judade a disvelâ il misteri des fotografiis. Chel che no rivavi a cognossi al è propit un Krampus. Alore sì ve che un lu ai viodût. Savêso fruts, inte Val Cjanâl, ma ancje in Carinzie e in Slovenie, une volte ad an a rivin chestis creaturis apene che al ven scûr. A son pelosis, cun doi cuars grancj, cuntune lungje lenghe rosse e cuntune vôs che e fâs vignî i sgrisui. A rivin par fâ dispiets a cui che nol à fat il brâf vie pal an. Miôr stâ cuietuts, no mo fruts? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Stagjons, di Futura Edizioni. Golaine, Free e Ulli. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Stagjons. Di Istât, Frì al zuie cul savalon. Viodût ce snait! Ulli si rimpine sul cjistiel. Autumn leaf. Frì al cjale inmagât lis fueis de sierade. Ulli si da di maravee pal riç des cjastinis. Ulli, ingrisignît di frêt, al fâs un pipinot di nêf. Manecis. Frì si plate intal iglù. L'Invier no i plâs. Frì si piert vie tai prâts de Vierte. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ trops che a son i biscots che a son fotografâts intîrs ta cheste imagjin in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! I biscots che si viodevin intîrs a jerin sîs. Vevisu induvinât? Brâfs! Viodìn cumò se o sês bogns di contâ tropis che a son lis çatis di cheste mariutine in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Lis çatutis de mariutine a jerin sîs. Veviso contât ben? Brâfs! Un cjan dalmate al cjate une mariutine intun parc e i dîs: «Di po mie, jo e te o vin tancj ponts in comun. Il gno cjan al è tant sflacjon che cuant che e je ore di fâ une cjaminade, invezit di puartâmi il sguinçâl, mi puarte lis clâfs de machine.» Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis, cjale e scolte la television che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Devant dal spieli o ai la scuse di cjalâmi ben la muse, lasso adalt i miei cjavei, petenâts a son plui biei. Devant dal spieli o ai la scuse di cjalâmi ben la muse, lasso adalt i miei cjavei, petenâts a son plui biei. Pôc plui in jù a son i voi, doi a doi no son bessoi. Ben tal mieç o viôt il nâs, piçinin lu lassi in pâs. Pôc plui in jù a son i voi, doi a doi no son bessoi. Ben tal mieç o viôt il nâs, piçinin lu lassi in pâs. Bocje in jù, o soi avilît, bocje tonde, o soi spaurît. Voi ingrispâts, o soi inrabiât, voi par jù tant disperât. Bocje in jù, o soi avilît, bocje tonde, o soi spaurît. Voi ingrispâts, o soi inrabiât, voi par jù tant disperât. Cu la bocje une ridade, sul cerniel E cui voi une cucade, cu la bocje une ridade, sul cerneli une bussade, sul smursiel une piçade, e cui voi une cucade. Lis orelis ben a stan, lis tirin pal complean, e la bocje un pôc plui in jù, tu fevelis simpri tu. Lis orelis ben a stan, lis tirin pal complean, e la bocje un pôc plui in jù, tu fevelis simpri tu. Bocje in jù, o soi avilît, bocje tonde, o soi spaurît. Voi ingrispât, o soi inrabiât, voi par jù tant disperât. Bocje in jù, o soi avilît, bocje tonde, o soi spaurît. Voi ingrispât, o soi inrabiât, voi par jù tant disperât. Ocjo, vignût, che a rivin i Krampus. No, no, no sta vê pôre di lôr. Ancje se cualchi volte a son tant triscj. Al è simpri San Nicolau, l'unic che al rive a tignîju di voli. E pense, ai 5 di Dicembar, la gnot che a passin i Krampus, e je ancje la gnot di chest sant, il protetôr dai scuelârs e dai fruts. Duncje, di ducj vualtris che nus stais daûr di cjase. Maman! Duncje, carotis, une scudiele cul lat e biscots. Ehi, Vigji, no son par te, ma par Sante Lucie, che e rive usgnot. Ce emozion, o vin di preparâ dut ce che al covente par fâ biele figure cun jê. Mandi fruts! Ce? Ce disêso? Che Sante Lucie e passe inte gnot tra i 12 e i 13 di Dicembar? Ma ce zornade sino vuê? Oh, o vês reson. O sin dome ai 11 di Dicembar. Vigji, vuelistu une carote ancje tu? Cemût? No ti plâs? Bon, bon. Vuê ti doi lis tôs crochetutis preferidis. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, o ai non Federica. Mê mari mi à dit che la dì di Sante Lucie e je la plui curte dal an. Tu, sâstu parcè che si dîs cussì? Mandi Federica. Sì, e je vere. Si use a dî che la zornade plui curte dal an e sedi propit ai 13 di Dicembar, par vie che intai secui passâts il vecjo calendari che si doprave al faseve colâ la zornade cun mancul oris di soreli propit in cheste date. Ma in cheste gnot, che e je la plui lungje dal an, e passe Sante Lucie, che nus puarte tancj regaluts e caramelis. Cumò us conti un tocut di une filastrocje scrite di Maria Gioitti del Monaco, che o ai scrit jo a man e che o ai decidût di metile su la taule in cusine, dongje di une scudiele cul lat e biscots par Sante Lucie e cualchi carote pal so biel mussut, che al è tant ninin. Sante Lucie, sante buine, e ce salts ai 13 di matine. Ducj i fruts ti àn agrât, par chê grande felicitât che tu ur puartis e ogni an in chest dì ti spietaran, cun amôr e cun sperance, che in Friûl e je la usance E onorade tu tu sês, simpri ai 13 di chest mês. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Storiutis, Gjatut e Nadâl di Deborah Crapiz e Doriana Alessio. KV Didattiche. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Gjatut e Nadâl. Al è frêt di fûr, il fûc de stue al è impiât. Al è alc di strani, al sta pensant Gjatut, inglimuçât sul cussin a riis dentri tal so zeut, dongje de stue. Cuntun voli viert a mieç al cjale Irme che e je dute un morbin e e à dut un ce fâ a picjâ sù robis ator pes stanziis. La cjase no somee nancje plui chê, a son stelis sui barcons, ramaçs di visc su la puarte di cjase, cjandelis sui taulins, parfin un grant floc ros dapît dal so zeut. Ut al siere il voli, ma cun dute cheste agjitazion nol è câs di durmî. E cumò ce ise daûr a fâ? Si domande e al drece lis orelis par capî ce che al è chel rumôr fastidiôs che al ven di fûr. In pinsîr al monte sù su la poltrone e si met in pîts su lis talputis daûr par viodi miôr. Irme e je daûr a strissinâ inte sale un vâs e dentri dal vâs al è un peç, piçulut, ma cuntune biele ponte lungje e drete. Cjantuçant, Irme e jes di gnûf, e po e torne a jentrâ cuntun scjatulon plui grant di jê, che e poie dongje dal vâs. Ut si svicine e al tocje cu la talpute il carton. Sêstu curiôs, Ut? E rît Irme. Nol è nuie par te, culì. E e scomence a tirâ fûr dal scjatulon balutis coloradis, filainis lusintis e une stele cuntune lungje code che e poie su la ponte dal peç. O forsit sì. E intant che e dîs cussì, i picje une balute rosse su la code e i met une filaine di aur ator ator dal cuel. Tu sês propit biel, Gjatut. Sta fer li che ti fâs une foto di meti sui bilietuts. Bon Nadâl! Sante Lucie e cjate Pierut e i domande: Ti plasial l'animâl che ti ai puartât? E Pierut: Ma jo ti vevi domandât un cjan par fâmi compagnie a cjase. Sì, lu sai, ma no jerin plui cjans. Va ben, ma tu podevis puartâmi un gjat. Lu sai, ma ancje i gjats a jerin finîts. Va ben, ma cun dutis lis bestiis che a son, vevistu di regalâmi propit un elefant? Fâs une gjeromete. Cjol sù la bachete. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Poesie di Nadâl, zornade tant speciâl, che puarti a ducj amôr, che fan di bon umôr. Che a sedi po Mandi, Vigji. Ce emozion! A mancjin doi dîs e o scuviergiarìn ce biei regâi che nus puartarà Sante Lucie. Jo no i ai domandât nuie. Come ogni an o lassi che e sedi jê a decidi. Cussì e sarà une biele sorprese par ducj i doi. Mi àn tant plasût il dadul di Rubik, e la pipine, e il braçalet, e lis caramelis dal an passât. Maman! Ma ma dulà isal lât? O soi sigure di vêlu metût ca dentri. Mandi fruts. Scusait, o soi dute intrigade par vie che no rivi a cjatâ une robe impuartantone che mi covente par Nadâl. Forsit o ai di tacâ a jessi un tic plui ordenade. Forsit ca. Ah, vele, vele. Ah, no. No. Ce disêso, fruts? Cheste e podarès lâ ben pal gno arbul di Nadâl. Vigji! Tu pararessis propit bon cuntun cjapielut come chel di Barbe Nadâl. Tu saressis la decorazion plui biele di dute la cjase. E je rivade une email di Adele. Viodìn ce che e dîs. Mandi Daria, cemût fâstu a restâ sveade dute la gnot di Nadâl par viodi Barbe Nadâl? Jo no rivi mai, mi indurmidìs in tic e tac. Adele. Ce disêso se i domandassin a Vigji, che lui di gnot al è simpri sveât, e di dì savêso ce che al fâs di plui? Al duar e al ronfe. Propit un bastian contrari. Ce? Ce disêso? Che ducj vualtris come Adele no rivais a stâ sveâts vie pe gnot di Nadâl? Us conti un segret che mi àn contât tant timp indaûr. Une volte ca in Friûl a disevin che vie pe gnot di Nadâl si veve di restâ a cjase e no lâ inte stale, parcè che a disevin che in chê gnot a tacavin a fevelâ lis bestiis. Duncje no bisugnave jessi masse curiôs e no bisugnave lâ a viodi e a sintî ce che a disevin, parcè che se di no, la dì dopo, a sucedevin robis strambis. Jo, ancje se no ai une stale cu lis bestiis, vie pe gnot di Nadâl o resti cuietute tal gno jet e o spieti cun pazience la buinore par podê vê la sorprese e par podê vierzi i regâi cun tante curiositât. Ce disêso, fruts? Lassìno dome Vigji lâ ator par cjase, vie pe gnot di Nadâl? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ tropis balutis che a son picjadis sul arbul in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Lis balutis picjadis sul arbul a jerin 10. Veviso induvinât? Brâfs! Cumò provait a contâ in dome 6 seconts trops pacuts regâl che a son inte stesse imagjin di prime. I pacuts a jerin 12. Ju veviso contâts ducj? Fruts, a tornin i nestris doi amîs Free e Ulli che a àn di contânus une robe une vore impuartante. Free e Ulli e lis besteatis. Lave dispès lis mans cun aghe e savon e par tant timp, almancul par 20 seconts. Intant che si lavìn, disìn sù cheste naine. Ussule parussule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ so barbe Crot, che al pesave sîs e vot. Al jevave la matine, al scovave la cusine, al piave il fogarut, joi ce brâf chel omenut! Puartiti simpri daûr i façolets di cjarte. Veju ca! Dopo che tu ju âs doprâts, butiju tes scovacis e laviti subit lis mans. Se no tu âs cun te i façolets di cjarte e ti ven di starnudâ o di tossi, fasilu dentri dal comedon. Cumò o varai di lavâmi ancje il comedon. Chestis regulis a coventin par protezinus nô e lis personis che o vin dongje. Ancje chest al è un mût par volêsi ben. O mandi un curisin a ducj i miei amîs. Barbe Nadâl al jentre dentri tal cjamin e si cjate devant di dute la famee di Pierut. Dut content di puartâ ôr i regâi par ducj, al domande: Benon, cumò disêtmi, cui di vualtris aial simpri ubidît ae mame? E i fruts ducj contents: Papà! Fâs une jeromete. Cjol sù la bachete. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Di lontan, dongje des stelis, une slite cu lis renis a son guidadis di un siorut, grant e grues e un pôc stracût. Su lis spalis un sacrot, al svole ator tal scûr de gnot, al dismonte jù dal cîl, par jentrâ tal gno curtîl. Al è passât Barbe Nadâl, al à lassât un biel regâl. Velu ca che al è il cjapielut, che o ai cirût dut il dì. Sâstu, Vigji, no viôt la ore che al rivi Nadâl par fâ i auguris ai miei amîs e ae mê famee. Ce pensistu se o fasessin lis provis par fâ i auguris e se si fasessin un selfie di mandâ vie par Nadâl? Ve ca. Formadi! Maman! Vigji, se tu tornis a fâmi un dispiet cussì, ti fâs durmî cence cuvierte. Mandi fruts, ben rivâts e bon 2021. Vêso fate fieste pal an gnûf? Jo sì. Ah, e ancje Vigji. Ma lui se à gjoldude inmò di plui i doi dîs indaûr, cuant che al à decidût di lâ fûr di cjase. Al è lât a cori su la cinise dal pignarûl dai 6 di Zenâr. Cjalait cumò ce pastiel che al à fat! A son doi dîs che o neti. Ma ce cumbinistu ancjemò, Vigji? Vigji. Di bon che tu sês cuiet cumò. Tu mi fasis deventâ mate, tu. Al è rivât un messaç par nô, Vigji. Ce biel cuant che nus scrivin. Mandi Daria. O ai sintût che in Friûl, di cualchi bande, il pignarûl al ven clamât ancje pan e vin. Ma lu fasino cul pan e cul vin pardabon? Mauro. Mandi Mauro. Il pignarûl e il pan e vin a son la stesse robe e si fasin inte stesse maniere, o ben cun tassis di len e robe vecje di brusâ. Pense, di cualchi bande i picjin parsore ancje une pipine. Insome, par sigûr no si fasin cul pan e cul vin. Al è dome il non che al cambie di un paîs a di chel altri, come par esempli foghere. Fogaron. Fugarice. Seima. E in tantis altris manieris daûr de tradizion dal puest. Une volte chest grues fûc si preparave par domandâ che la anade e fos buine e che nol mancjàs nuie, nancje il pan e il vin. Cumò, come une volte, si cjale la direzion che al cjape il fum. Se al va a est, che si pues dî a soreli jevât, al ûl dî che l'an al sarà bon. Se invezit al va a ovest, che si pues ancje dî a soreli a mont, al ûl dî che al sarà un an un pôc dificilut. A mi cumò, a fevelâ di pan, mi è vignude gole di un bon panin cu la marmelade di fics. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuale di chestis cuatri imagjins e rapresente il mês di Zenâr in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La imagjin che e rapresente il mês di Zenâr e je la prime. Veviso induvinât? Brâfs! Provìn a fâ un pignarûl artistic cun ogjets une vore sempliçs. Us coventin dome un cartoncin di colôr neri, pocje tempare rosse, zale, narançone e lis vuestris dôs mans. Cu lis vuestris mans sparniçait i trê colôrs, partint dal bas fin a rivâ in ponte. Cussì, i colôrs miscliçâts tra di lôr a fasaran cheste biele magjie. Un efiet che al pâr chel dal fûc dal pignarûl impiât. No us parial? Pierut i dîs al pignarûl: «Cumò ti fâs un biel scherç!» E il pignarûl i rispuint: «Sta atent, ve, che no si scherce cul fûc!» Fâs une gjeromete. Cjol sù la bachete. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. E je rivade la Befane, cu la scufe dute di lane, jê ti picje il so cjalcin sot la nape dal cjamin. Jê nus puarte caramelis, des plui buinis, des plui bielis, cui regâi e i siei pacuts, e contente ducj i fruts. E puarte in spale tancj regâi, no si strache propit mai, e va lontan, lontan, cu la scove strente in man. E passe monts e passe il mâr, simpri 6 di ogni Zenâr, nus al conte cu lis rimis che lis fiestis son finidis. E je rivade la Befane, cu la scufe dute di lane, jê ti picje il so cjalcin sot la nape dal cjamin. E passe monts e passe il mâr, simpri 6 di ogni Zenâr, nus al conte cu lis rimis che lis fiestis son finidis. Vigji, tu, tu sês propit un brâf gjatut. Ancje se tu mi fasis dispès i dispiets come chel di vuê. Tu mi âs lassadis lis talpis sporcjis di cinise dapardut ator pe cjase. O soi stade tantis oris par netâ vie lis maglis dal paviment. Ma ti perdoni. O sai che tu sês lât a viodi il pignarûl par viodi la direzion dal fum e che cence nancje pensâi tu ti sês metût a zuiâ. E vie tu. Cemût puedio rabiâmi cun te, Vigji? Maman, fruts. E je rivade. la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan.